Shalom. Mejuah-juah man banta kerina senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Mari i bas paksa enda bengket kita ku bas PA Moriata i bas tanggal 9 seh 15 Agustus, sope dengan si lakoken PA enda ertoto kita. Terpuji termulialah Kam i bas geluh kami, Tuhan. Isekseki kami me kataNdu, ngeranalah Kam, gelah tuhu-tuhu reh tangkasna kataNdu e ialoken kami. I bas gelar Tuhan Jesus ertoto kami. Amin. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas PA Moriata minggu enda ibabai kita alu metode BGA. E maka i bas sermon enda pe lanjut kami langsung ngelakoken bagi si mekatep si lakoken i bas BGA. Si jadi bahan ogenta e mekap Lukas 17 ayat 11 seh 19, tema si seh man banta inget ngataken bujur. Erkite-kiteken enda e mekap genre narasi, e maka si pemena si lakoken kita kal i bas BGA, e mekap ertoto bagi si enggo ilakoken enda ndai, kenca ertoto maka si lakoken me ngoge pustaka. E makana si pemena banci iogeken kami man banta kerina si jadi bahan PA-ta bagenda katana. Ipepalem Jesus 10 kalak si gadamen. I bas perdalanen Jesus ku Jerusalem, mentas Ia arah perbatasen Samaria ras Galilea. Asum bengket Ia ku bas sada kuta, reh 10 kalak gadamen njumpai Ia. Si 10 kalak enda tedis i dauh-dauh nari, janah alu megang sora erlebuh ia nina, "O Jesus, o Tuhan, mekuah min ateNdu kami." Kenca idah Jesus kalak e nina, "To lawes, cidahken bandu man imam." I tengah dalan enggo malem pinakit kalak enda ndai. Sekalak i bas si 10 kalak e, kenca idahna maka enggo mejelis kulana, mulihken ia ipujina Dibata alu sora megang. Erjimpuh ia i lebe-lebe Jesus janah ikatakenna bujur. Kalak si mulihken enda e me kalak Samaria. E maka nina Jesus, "Ma 10 kalak kin si malem ndai? I ja siwah kalak nari? Engkai maka kalak si lain bangsa enda ngenca mulihken ngataken bujur man Dibata?" Jenari nina Jesus man bana, "Kekeken to mulihken, kinitekenndu enggo erbahanca kam malem." Terjeng jenda pengogenta, kenca ioge enda ibereken kesempaten man banta kerina guna banci ngoge sekali seh dua kali kerna ogenta enda ndai secara pribadi-pribadi banci si oge. Kenca sioge, siperdiateken adi genre narasi enda e mekap adi nendu slide kami enda, makana i jenda lit harus idarami tokoh i bas narasi enda. Tokoh adina sioge narasi enda e mekap lit i je tokohna Jesus, si peduaken 10 kalak gadamen, si peteluken sekalak i bas si 10 kalak e. Nah, kenca si dat tokoh enda maka si identifikasi kai-kai saja nge si ilakoken tokoh enda. E makana si uri sada persada dari tokoh Jesus. Jesus kai si ilakokenNa janah i ja tertulis. Adina siperdiateken lit piga-piga ituriken kerna si ilakoken Jesus si pemena. I bas perdalanen ku Jerusalem, mentas Ia arah perbatasen Samaria ras Galilea. Enda ayat 11. Asum bengket ku bas sada kuta, reh 10 kalak gadamen njumpai Ia. Enda ayat 12. Kenca idahna kalak e nina, "To lawes, cidahken badanndu man imam." Enda ayat 13. Nina, "Ma 10 kalak kin si malem ndai, i ja siwah kalak nari?" Ayat 17. Selanjutna, engkai maka kalak si lain bangsa enda ngenca mulihken ngataken bujur man Dibata? Ayat 18. Jenari nina, "Kekeken to mulihken, kinitekenndu enggo erbahanca kam malem." Enda ayat 19. Enda me kerina si nuriken kerna Jesus. Seterusna, tokoh si peduaken si idah i bas ogenta enda ndai, e me kap 10 kalak gadamen. Mari siperdiateken arah teksta enda ndai kai nge si banci sijumpai i je kerna 10 kalak gadamen. Nah, si pemena, 10 kalak gadamen enda ndai reh njumpai Jesus. Si 10 kalak enda tedis i dauh-dauh nari, enda banci sioge ayat 12. Selanjutna, janah alu megang sora erlebuh ia nina, "O Jesus, o Tuhan, mekuah min atendu kami." Enda ayat 13. Kenca tokoh 10 kalak gadamen enda, bengket kita ku tokoh si peteluken, e me kap sekalak bas 10 kalak e. Berarti sekalak bas 10 kalak si gadamen ndai. Kai saja si ilakokenna i je? Si pemena, kenca idahna maka enggo mejelis kulana, mulihken ia ipujina Dibata alu sora megang. Ayat 15. Erjimpuh ia i lebe-lebe Jesus janah ikatakenna bujur, enda ayat 16. Kalak si mulihken e, e me kalak Samaria, enda ayat 16. Nah, enda me kerina si ilakoken tokoh enda janah sicek. Enggo nge bengket kerina ayat per ayat i bas teksta enda ndai erpalasken tokoh enda, adi sidah, ayat 11 enggo masuk, ayat 12 enggo masuk, ayat 13 pe enggo masuk, ayat 14 enggo masuk, ayat 15 enggo masuk, bage pe ayat 16, 17 ras 18 ras 19. E maka bengket kita ku selanjutna, e me kap ngidah tokoh sentral. E maka mari siperdiateken tokoh sentral i bas teks enda ndai alu ngidah uga interaksi tokoh bas narasi. Mari siperdiateken arah kai si bahan kami enda, si pemena e me kap 10 kalak gadamen. Si peduaken Jesus, si peteluken e me kap sekalak i bas 10 kalak gadamen e. Jesus. Jesus lebe lit interaksina ras kalak gadamen, lit. Jadi tanda panahnya e ku kalak gadamen. 10 kalak gadamen lit interaksina man Jesus, lit. Berarti tanda panah i bas 10 kalak gadamen ku Jesus. Selanjutna, Jesus ku sekalak i bas 10 kalak e, lit interaksina, lit. Berarti tanda panah ku sekalak i bas 10 kalak e, bage pe selanjutna. Jah, arah interaksi enda si inen, tanda panah si mbuena kal ku tokoh ise, e me kap Jesus. Alu kata si deban, interaksi tokoh-tokoh utama i bas si banci mbue sidatken i bas narasi enda arah tokoh Jesus. Kenca si e bengket kita ku langkah selanjutna, e me kap pedah Tuhan man bangku, enda ipake alu P3JT, e me kap pelajaren, perintah, peringaten, janji, ras teladan. Pelajaren e berarti ngatakenca lit sada hal si mbaru sidatken arah teks enda. Perintah e me sada si harus ilakoken kita. Peringaten e sada si negor ntah pe nuriangi kita gelah ola ngelakokenca. Selanjutna lit janji, janji e sada si man gelemen. Teladan e me kap si man usihen. Enda contoh si banci ibahan kami. Pelajaren ndahi Tuhan tupung suin ras meriah ukur. Perintah tetap patuh ngelakoken perentah Tuhan. Peringaten ula lupaken kalak si enggo erbahan si mehuli, janah si janji kiniteken erbahanca kam madan, teladan ngusih kalak gadamen mulih ngataken bujur man Jesus erkiteken madan. Kenca si e makana bengket kita langkah seberikutna begiken pesan fasilitator. Jadi kenca sidatken pesan-pesan ndai lit pesan fasilitator. Adina banci isehken i jenda pesan fasilitator sebagai kami, lit piga-piga si banci inganta lajar arah Jesus. Si pemena perdalanenna ku Jerusalem. Jerusalem e, e me kap ingan rumah pertoton, ingan nehken persembahen. Ku je me sura-sura Jesus guna ersembah man Dibata. Nah, si menarik i bas paksa enda, Jesus guna seh ku Jerusalem mentas arah perbatasen Samaria ras Galilea. Engkai? Ini menarik. Samaria e, e kuta kalak Samaria. Kuta di luar bangsa Jahudi. Galilea e ingan kalak Jahudi. Kalak Jahudi adina enggo sieteh makana kalak si nganggap dirina e bangsa pilihen Dibata. Janah bangsa di luar kalak Jahudi e dianggap e me kap najis. Tapi si idah ka i jenda, mentas me Jesus. Engkai maka mentas? Enda ngingetken kita kerna khotbah Jesus i bas bukit si ngatakenca, "Kune memang atendu ersembah? Ingetndu maka lit salah kalak man bandu, makana erdamelah kam lebe." Jesus ngelakoken si e. Sope denga ia ersembah, ia datang guna mbereken jadi benang jarum, benang penjarumi ntah pe perdamen nandangi kalak Samaria ras kalak Galilea. Kehadiren Jesus i je guna mperdameken. Nah, e makana arah tokoh si debanna si idah makana lit kalak 10 kalak gadamen. Kalak gadamen enda sakit kulana, sakit kulit. Janah i bas paksa si e perukuren si tersuan, si e jadi gadamen e erkiteken dosa. E maka geluhna labo banci rembak ras kalak si deban. Harus ndauh, harus isunggalken, e maka ia tading perbatasen. Perbatasen kuta Samaria ras Galilea, sebab ia harus isunggalken. Belas-belas si usur kal ibelaskenna meluat, meluat, meluat. Tujunna ia mbelasken e, gelah ola lit kalak si ndeher ras ia. Banci sibayangken, uga kegeluhen kalak si gadamen enda, si pemena, kulana sakit, si peduaken, sakit i bas sosial, ipedauh secara sosial. Si peteluken, sakit i bas agama, sebab agama pe la ngaloken ia, erdosa ia, nina i bas agama nari. Enda me kecibal si lit i bas kalak gadamen enda. Erdandanken si e ia sadar dirina, e maka kai si ilakokenna? Tupung idahna Jesus e, Tuhan reh, jumpaina Jesus e. Dauh-dauh nari alu sora megang erlebuhna, "O Jesus, o Tuhan." Berarti itandaina ise si reh e, Jesus e me iakui sebagai Tuhan. Tuhan e ertina erkuasa. Tuhan e tuhu-tuhu banci ngelakoken kai pe. E maka kalak si gadamen enda mengakui bas dirina Jesus e si mada kuasa. Erkite-kiteken tehna Jesus e si mada kuasa nina, "Mekuah min atendu. Mekuah min atendu." Mindo ia segelah Jesus si erkuasa e, si mbisa ngasup ngelakoken kai pe, banci mencidahken perkuah atena. Itu ya, permohonannya kepada Tuhan bukan memaksa, tapi mindo perkuah ate. E makana kai begikenna sora Tuhan e, patuh ia ndalankenca, Lawes kam, nina Jesus, lawes ia ncidahken dirina. I bas ia perdalanen ndalanken perentah Tuhan e, i bas tengah dalan igejapna enggo malem pinakitna. Jadi arah si enda, kepeken senina Moria, banci sirenungkan, mujizat itu terjadi ketika kita patuh menjalankan perintah Tuhan. Labo je pindona je bereken Tuhan, tapi uga ia ngasup ndalanken perentah Tuhan e, aminna sada sisi labo masuk logika. Uga banci ncidahken diri ku imam, adi dagingna pe gada medengang. Janah bas paksa e, satu-satunya yang bisa menyatakan seseorang e enggo madan, tahir atau tidak, imam. Bage me berani kalak enda pang ia njumpai imam, aminna pe kulana i je ndai langa bo madan. Kai kuncina? Patuh. E makana madan ia, tupung ia patuh ndalanken perentah. Sekalak i bas 10 kalak gadamen e, kai banci sipelajari? Igejapkenna makana geluhna enggo madan, mulihken ia man Jesus. Mulihken man Jesus alu kata si deban, ietehna makana Jesus e nge imam si tuhu-tuhu. Man Jesus icidahkenna dirina ia enggo madan. Jesus nge menilai dirinya itu bersih atau tidak. E makana, kenca ia mulihken ipujina Dibata alu sora megang. Garis bawah, bahwa tupung ia mindo man Dibata pe megang sorana. Tupung ia muji Dibata enggo madan pe megang sorana. La lit perubahen. Tupung ia mindo bage pe tupung ia ngaloken. Sorana e la mobah subuk mindo ras muji Dibata. Si peduaken silakokenna erjimpuh i lebe-lebe Jesus. Beda kal silakokenna sope dengang, paksa ia mindo man Tuhan, ia i bas ingan si dauh-dauh nari. Tapi kenca ia ngaloken perkuah ate Dibata e, ia enggo i lebe-lebe Jesus. Kenca madan enggo i lebe-lebe, reh deherna ras Jesus, reh rembakna ras Jesus. Tupung ngaloken keriahen, bahanlah e erbahanca reh deherna kita ras Jesus. Si peteluken, kalak si mulihken e me ikataken kalak Samaria. Kalak si enda, si sedekah enda ndauh bas Dibata nari, ndauh bas ritual agama nari, tapi ia mereh karna pusuhna ngataken bujur, bukan karna aturen agama. Enda me si ilakoken kalak enda. Nah, e maka ialokenna peneguhen bas Jesus. Jesus, adi silajar kita i jenda meteh realita kecibal, 10 kalak kak ndai madan. Aminna pe labo idahna si 10 kalak e, tek ia 10 kalak madan, e maka sungkunna i ja si oha nari. Ini karakter Jesus, selalu mencari yang papak. Ndarami ise si papak mbabaisa ku kebenaren. Si peduaken, i bas kalak si isepeleken la masuk beligan bas bangsa Dibata, e ka nge mulihken ngataken bujur. E maka belas-belas Jesus kekeken, mulihken kinitekenndu erbahanca kam madan. Jesus, reh ku Jesus e erbahanca mereken gegeh, seh maka kenca jumpa e banci ncidahken diri mulihken ku kalak si deban. Nah, kalak si bagenda me si tuhu-tuhu madan, la terjengkula, tapi madan secara pertendin. Keselamatenna serta kulana sehat, tendina pe selamat. Bagenda me kegeluhen kalak si bagenda ndai. Nah, arah si enda mbabai kita. Lit lagu, "Berkat Tuhan Mari Hitunglah." Sikirai uga dage buena pemere Dibata man banta, arah si e mbabai kita ngataken bujur man Dibata, reh rembakna ras Tuhan, reh teridahna kita ngaloken keselamaten kula ras tendi. Kenca pesan fasilitator enda, bengket kita ku bas responku. Responku enda harus konkret, jelas, terukur, dapat dinikmati. Enda salah sada contoh si ibahan kami. Makana lit syukur, lit doa, lit dosa, lit tekad. Contoh si ibahan kami, doa. Responku e mekap ertoto nandangi senina turang si tergelar X. Bas ia ngalaken pinakit si enggo ndekah. Toto ilakoken dua kali seminggu, setiap wari Rabu ras Jumat, berngi jam 10. E maka enda enggo konkret, jelas, terukur, dan dapat dinikmati. Bagenda akap kami kerna respon enda ipindoken kari, banci Moria pun merespon firman Tuhan, kata Dibata e, seh maka kenca si e, maka itutup alu toto janah tuhu-tuhu banci ilanjutken acara selanjutna. Bagenda me akap kami kerna metode BGA i bas minggu enda, janah enda me sermon kita, Tuhan si masu-masu ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ialoken kami kataNdu, pengasup dage kami nekseki kataNdu alu tangkas alu metode BGA enda. PengasupNdu kami kerina. Enda me toto kami Bapa, i bas gelar Tuhan Jesus ertoto kami. Amin. Selamat er-PA man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Shalom.